Lugupeetav eesistuja, lugupeetavad Riigikogu liikmed. Nagu täna juba ettekandest selgus, siis täna arutatav idee ei ole originaalne ja see ei ole siin saalis mingi vabaerakondlaste isikupärane väljamõeldis, vaid laiemat rahvusvahelist praktikat leidnud käsitlusviis, kuidas vabaühendusi toetada. 2016. aasta sügisel toimus Bratislavas üks konverents, kus eri riikide esindajad tutvustasid oma kogemust selle nõndanimetatud 1% printsiibi rakendamisel. Kui kedagi siin saalis viibijatest huvitab, siis hea meelega jagan teiega materjale tollel konverentsil peetud ettekannete kohta. Mina uurisin neid pisut ja valisin ettekannetest teile tutvustamiseks välja Ungari esindaja oma. Just sellel printsiibil, et Ungaris on seda kõige pikemat aega praktiseeritud. Alates siis 1997. aastast ehk juba natuke üle 20 aasta. Vabandan, et tarvitan palju arve, aga loodan, et saate jälgida. Kui enne seaduse kehtima hakkamist ehk aastal 1996 sai Ungaris riigilt toetust umbes 6700 vabaühendust, siis neile lisandus järgmisel aastal kohe 2000, mis said riigi toetust edasi, aga millele ka siis kodanikud oma 1% suunasid ja neile lisandus siis kohe veel 6400, millele kodanikud oma tulumaksu osa suunasid. Nii et kindlasti see kuidagi ei, ja nii see protsess ka jätkus, nii et see 1% suunamise võimalus ei asendanud varasemaid muid toetusi riigilt või omavalitsustelt, vaid laiendas toetuse saajate ringi. Ja kui riigi tuge saanud vabaühendustest seal Ungaris enne olid 95% suured, 4% keskmised ja 1% väikesi, siis kodanikud suunasid sinna oma tulu nõndaviisi, et seda tulu sai 34% suurtest, 50% keskmistest ja 16% väikestest. Et minu meelest on see väga oluline. Vaadake, riigiasutustel on mugav enese kõrvale luua mittetulundusühinguid ja sihtasutusi, nimetada neid pidulikult oma partneriteks ja näiliselt selle kaudu vähendada riigiametnike arvu, aga see on tegelikult pisut petukaup. Ja mõistagi on valitsusasutusel mugavam suhelda selle ühe suure partneriga kui paljude väikestega. Nii et selle printsiibi kaudu saaksid toetust just ka väiksemad vabaühendused, on tolle näite põhjal küll tõestust leidnud. Jutt on sellest, kas see printsiip vähendab üldiselt annetatavat raha. Ungaris nii ei juhtunud. 1997 said seal vabaühendused annetusi kokku 25 miljoni euro eest. Nüüd, 20 aastat hiljem, see annetuste maht on 4 korda kasvanud umbes 100 miljonini ja sinna on lisandus siis 25 miljonit seda 1% seadusest tulenevat raha. Nii et annetusi see väiksemaks kuidagi ei võtnud. Mis otstarbeks annetati? Kas seda tehti targalt? Ei oska nüüd kaugelt seda täpselt otsustada, aga võin tuua ära valdkonnad, millele kui palju annetati. Kogu summast 38% läks tervishoidu ja sotsiaalvaldkonda, 23% haridusse ja teadusesse, mida täna ka siin saalis nimetati, 10% sporti, 14% keskkonnaorganisatsioonidele, 7% kultuuri. Arvuliselt oli suhe natuke teistsugune, esile tõusid spordiühendused. Iga 4. seda 1% seadusest tulu saaja oli seotud kuidagi spordiga. Kõigi nende näidete põhjal, palun 3 minutit juurde. Tahaksin ma viimastel minutitel küll siia lisada nüüd ka natuke isiklikku seisukohta, miks minule see printsiip, mida Vabaerakonna fraktsioon on välja pakkunud, on sümpaatne. Vaadake, see suurendab kahtlemata sõltumatust erakondadest, sõltumatust riigi finantseerimisest, sõltumatust kohalikust eelarvest. See on üks selline mentaliteedi erinevus.
Ma olen seda täheldanud mitte ainult siin saalis, vaid tegelikult aastakümneid. On palju majandusjuhte, asutuste juhte, omavalitsusjuhte, kultuurijuhte, kes armastavad kõnelda minu haigla, minu kool, minu teater, minu Narva, minu Jõgeva, minu Pärnu. Selle asemel, et kõneleda meie. Vaadake, minu võib kõneleda küll vilistlane, kes armastab oma kooli ja ütleb, et minu kool. Või kodukoha patriot ütleb, et minu linn. Aga selles mentaliteedis, mida mina taunin, on sellist, ütleksin, pojaarlikku, sellist ülalt alla vaatavat lähenemist, monarhilikku lähenemist. Mina tean, mis minu rahvale hea on. Nii et minu meelest see tänane osutus kaasavale eelarvele kui paralleelile on siiski asjakohane, mida on tõesti kasutatud Eestis Tartu heal eeskujul, hiljem Viljandis, Kuressaares, Haapsalus, kindlasti veel 10 kohtades. Jah, seal on volikogu sekkub natuke ja vaatab, et kuskile päris rumalasti see eelarve ei lähe. Aga isegi need algsed ideed kogutakse ju ka kodanike käest, mille vahel need valik tehakse. Ja see printsiip, et meelitada kodanikke osalema, kaasa rääkima, mitte armuande ootama, see on iseenesest väga sümpaatne ja mu meelest see on natuke ka see küsimus, mida me siin saalis oleme arutanud seoses riigieelarvega. Kas selle üle otsustamine on ka selle saali pädevus, ka sisuliselt, või me delegeerime selle ainult valitsusele? Natuke sama printsiip on siin. Kas me arvame, et poliitikud on need jumalad või jumala asemikud või jumalast välja valitud, kes teavad, kuhu raha targalt suunata? Või ka kodanikud teavad ja peavad saama otsustada, kuhu on õige raha suunata. Vabaerakond, nii nagu me eelistame riigieelarve debatti just siin saalis, mitte selle delegeerimist ainult valitsusele või ainult lobitööd ministrite hulgas, et saada oma teejupp või spordihoone. Nii me toetame ka sellist lähenemist, kus kodanikud saaksid rohkem kaasa rääkida, millised vabaühendused toetust saavad ja tõepoolest see rahvusvaheline praktika näitab, et kodanikke võib usaldada, see raha ei lähe kuidagi tühja või see ei lähe mõtlematult. Uskuge, see läheb väga asjakohaselt. Siin me võime oma kodanikke usaldada küll. Head kolleegid, ma palun teil seda eelnõu toetada. Tarmo